السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ بخير؟ أموركم مزيان؟ J'espère que vous allez tous bien. إذا نكملوا إن شاء الله تعالى الفقرة ديالنا في الدرس ديال الاشتقاق. الفقرة الأخيرة تكلمنا فيها على العمليات، على الاشتقاق، كيفاش كنديروا الاشتقاق ديال بعض الدول اللي هي فيها العمليات سواء الضرب او الجمع. اليوم او القسمه او الخارج اليوم غادي نتكلموا على بعض الحالات الخاصه، كيفاش كنشتقوا بعض الدول اللي كتكون مكتوبه على الشكل f à la puissance n ou bien f de ax plus b ou bien racine de f. Donc je passe directement. Donc la première propriété, je vais traiter le cas des fonctions qui s'écrivent sous la forme f à la puissance n. Donc, si nous avons f une fonction dérivable sur un intervalle i, alors f à la puissance n est une fonction dérivable sur l'intervalle i. Bien sûr, on parle de n, c'est un entier naturel non nul. Donc, f au carré, f à la puissance 3, f à la puissance 10, ce sont toutes des fonctions dérivables sur l'intervalle i. Et nous avons donc la formule de dérivation. Comment je dérive la fonction f à la puissance n? C'est n fois f' fois f à la puissance n moins 1. n moins 1. Bien sûr, là, n appartient à n égale. Donc, exemple, bien sûr, pour éclaircir, si nous avons la fonction f de x définie de la manière suivante, 2x moins 5 à la puissance 3. Donc, on a dit f à la puissance n. On a la fonction f ou la u ou la à la puissance 3. Donc, si je veux dériver la fonction, on a dit 2x moins 5, elle est dérivable sur r. Donc, la fonction, elle est dérivable sur r. Et la fonction f' de x, la dérivée d'elle, il y a la dérivée de 2x moins 5 le tout à la puissance 3. Je vais dire tout simplement, كتفكرني بلا ديريفاسيون ديال x à la puissance n. غير هنا ما عنديش x، عندي واحد لا فونكسيون اللي كاينه بداخل. دونك اشنو اللي غادي تزاد؟ دونك كناخذ لا puissance 3 فوا جو في ديريفي هذه اللي كتكون لداخل اللي هي سميناها هنايا f. دونك جو ديريف يعني 2x ناقص 5 بريم، وهنا 2x moins 5 كانت هنا على puissance 3 اش غترجع هنا على puissance 2 et je termine. هنا la dérivée ديال 2x moins 5 c'est 2, 3 fois 2 ça va donner 6. Si je prends un autre exemple, il a درت لكم f de x c'est x au carré moins 1 le tout à la puissance 4. Et je veux dériver la dérivation ديالها 4 fois x au carré moins 1 prime fois x au carré moins 1 اش غتولي هادي à la puissance 3. Et vous dérivez. La dérivée de x au carré moins 1 هي 2x fois 4 هي 8x facteur ديال x au carré moins 1 à la puissance 3. مزيان. هذه الخاصية الأولى. ثم غادي ندير واحد الإشارة إلى أنه هاد ان ممكن يكون ماشي فقط ان اونتي ناتورال، ما يقدر يكون ان اونتي ريلاتيف، سيتادير يقدر يكون الأس سالب. كتعرفوا بأنه إلا عندي الأس سالب جو بو l'écrire de la manière suivante. مثلا x au carré plus 1 à la puissance moins 3 كتعرفوها راه هي واحد على x au carré plus 1 le tout à la puissance 3. دونك نقدر نصادف بعض الدوال من هذا النوع وكنبغي ندير ليها لا ديريفاسيون. لا ديريفاسيون ديالها كنرجعها بهذا الشكل وكنقول بان حتى هذه الي ديريفابل سور سون دومين دو ديفينيسيون. بيان سور لا كونديسيون هي ان هذا اللي كيكون في المقام خصو يكون غير منعدم على هذاك المجال اللي كنديروا عليه الاشتقاق. كنرجعوها بحال هكذا وكنديريفيها دو لا ميم مانيير. دونك سي فو فولي باغ اكزومبل ديريفي x au carré plus 1 à la puissance moins 3, x au carré plus 1 le tout à la puissance moins 3. Si vous voulez la dériver, vous la dérivez de la même manière. Donc ici, moins 3 fois la dérivée de x au carré plus 1 prime fois à la puissance n moins 1. Donc c'est x au carré plus 1 à la puissance moins 3 moins 1. اللي غتعطيني moins 4.
Qu'est-ce que ça donne? Moins 3 fois 2x, il y a moins 6x fois x au carré plus 1 à la puissance moins 4. هاد moins 4 إلا بغيتو ترجعوها لتحت باش يتحيد هذاك الأس سالب غادي نكتبوها بحال هكذا ناقص 6x على x au carré plus 1 le tout à la puissance 4. مزيان. دونك هادي الخاصية الأولى كومون جو ديريف واحد لا فونكسيون اللي كيكون عندها الأس. إما أس في المقام وكنطلع الفوق كيولي الأس سالب أولا الأس كيكون عندي نيشان في الوسط. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية donc le deuxième cas. Là, on va travailler sur les fonctions sur la forme f de ax plus b, c'est-à-dire que tu as la fonction والداخل ديالها دالة تآلفية. Il a عندي f dérivable sur i, a et b ce sont des nombres réels. Je prends l'intervalle j اللي كيعطيني هاد l'écriture ax plus b appartient à l'intervalle i باش يكون عندي ديما خدام في f sur le domaine de dérivation ديالها. دونك إلا اعتبرت هاد الدالة الجي اللي هي f ديال ax plus b هاد لا فونكسيون الي ديريفابل حتى هي. بمعنى إلا كانت f ديريفابل راه حتى f de ax plus b حتى هي ديريفابل sur هاد الانترفال جي. وشنا هي la fonction dérivée ديالها؟ la fonction dérivée ديالها qu'est-ce que je vais faire? Je vais dériver ax plus b ونضربها في la dérivée ديال f. Donc la dérivée ديال ax plus b c'est a fois f' de ax plus b. Donc c'est a fois f' de ax plus b. Exemple. Je prends la fonction f de x est égal cosinus de 2x moins pi sur 3. Donc هنا عندي الكوسينوس دالة معروفة dérivable sur r, la dérivée de cosinus c'est moins sinus. Donc هاد cosinus elle est dérivable sur r 2x moins pi sur 3. هذه دالة تآلفية donc معرفة حتى هي على r. إذا cosinus ديال 2x moins pi sur 3 elle est dérivable sur r. إلا بغيت نديريفيها donc f' de x اللي هي la dérivée ديال 2x moins pi sur 3. Donc comment je dérive? عندي هنايا ax plus b هي هذه كندير لا ديريفي ديالها فوا لا ديريفي ديال كوسينوس ديال لا فونكسيون اف. لا ديريفي ديال 2x moins pi sur 3 هي جوج ax plus b donc c'est 2 فوا لا ديريفي ديال كوسينوس. لا ديريفي ديال كوسينوس هي موان سينوس دونك غادي نخرج واحد الموا هنا غتولي سينوس ديال 2x moins pi sur 3 tout simplement. هاد الحالة ما كنصادفوهاش بزاف، كنصادفو بزاف هاد الحالة الأولى والحالة الأخيرة ولكن ça n'empêche يعني de l'aborder. الحالة الأخيرة pour donc terminer rapidement. Il a عندي واحد la fonction sous la forme racine de f. Bien sûr les conditions qu'on doit demander c'est que la fonction f doit être dérivable sur l'intervalle i et elle doit être strictement positive. كتعرفوا بأنه racine de f elle est dérivable sur l'intervalle 0 ouvert حتى plus l'infini. Donc هذه حتى هي elle est dérivable حتى هذا راه c'est la composée de deux fonctions. La dérivée ديالها كتعرفوا la dérivée ديال racine de x هي اش؟ هي 1 على 2 racine de x. هذه racine de x ولكن دابا ما عنديش racine de x عندي racine de f يعني لداخل كاينه واحد لا فونكسيون. شنو غادي تزاد؟ la racine de f donc je dérive f ها هي f' sur 2 racines de f. donc تقريبا حتى شي حاجه ما تبدلات غير كنديريفي لا فونكسيون f هي اللي كنديروها هنايا في البسط. Exemple. Si on prend la fonction f de x, racine de 3x moins 1, هذه دالة معرفة على المجال 1 على 3 plus l'infini, dérivable على المجال 1 على 3 plus l'infini bien sûr ouvert. Donc هاد la fonction elle est dérivable حتى هي على هاد le domaine de définition ديالها اللي عليه f strictement positif. وعندنا f' de x est égal. دونك هنا بحال عندنا racine de f. خاصية كتقول لي f' على 2 racine de f. f هي هذه اللي داخل دونك f' 3x moins 1' على 2 racine de f. 3x moins 1 qu'est-ce que ça donne? Ça donne 2
Pardon, ça donne 3 sur 2 racine de 3x. Voilà. والسلام. إذا هادو هما الحالات الأخيرة اللي بقاو عندنا في لو تريتمون بيان لاناليز ديال لي فونكسيون إلا بغينا لو كالكول باردون ديال لي فونكسيون ديريفي. دونك جو تيرمين هاد لا بارتي باش ندوزو لا بارتي سويفونت اللي هي الدالة المشتقة والعلاقة ديالها بالرتابة. ولكن غادي نسالي هاد لونجسترمون بواحد لا فونكسيون بواحد لا سيري اللي غادي نحطها عاوتاني حتى في لي كومونتير بور لا تيليشارجي. Vous allez travailler les exercices الاولين حتى لو calcul de la fonction dérivée. Donc تقريبا دابا سالينا لو calcul de la fonction dérivée. Vous allez pencher sur يعني لا سيري. خاصك تكون قاد انك تكالكولي مزيان لا فونكسيون ديريفي باش ندوزو للخطوه المواليه هي الاستثمار ديال الداله المشتقه. الداله المشتقه كنستثمروها بشكل مباشر في دراسه الرتابه. دونك جو فوز انفيت ا ترافايي. بالنسبه للكتاب ايضا عندكم واحد العدد ديال التمارين حاولوا تنجزوهم في الحساب ديال الداله المشتقه. اي بون كوراج. يبقاو في منازلكم. ستي ات هوم. restez chez vous et bon courage. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.